Ore ena najo Letunai eji etii iltung'anak oota ukabila amu kegelu deputy governor lormaasai. Kayieu naikilikuan amaa dii nkulie kauntini muj, amaa dii Bomet amu ninye kitashare, ketii oshi likae tung'ani lelikae osho oishooki erikore e deputy governor leme olilo osho? Oo Bomet, o Eldoret, o Kiambu, o Kisumu, o pooki wueji. Kainyoo paa irmaasai ake imbaiki erikore enye? Ainyoo paa irmaasai imba neeku nabo? Kayieu ake najoki irmaasai mekure eshukoyu naboisho ang. Amu ore sinye iyie, ore sinye Oletunai kulo arin pookin amu ilarin oudo taata onusu etii erikore, tenetii oltung'ani oidapasha yiok anaa irmaasai naa Oletunai. Amu etang'asa apa airikinye irkasho lang le maa losarge lang irpuruko. Neitoki adumunye neiriki Isiria o Uasin Gishu. Neitoki adumunye neiriki irmaasai olumbwa. Enyaaka taa atudumunye airiki irmaasai orkulikae oreren pookin. Kayieu najoki Oletunai mekure ebaiki ina. Eishua apa ilarin litoto ina rikore, inoto apa aitobiraki ashu aitupurroyie, kake kayieu najoki etaa ilo nemintoki airiki yiok amu etaa ekiaku nabo. Ore peeku enajo Oletunai eji metii oltung'ani oidur, kayieu najoki ore amu iyata oshiake iltung'anak linono irkasheroni ooponu ntumoritin ang, neponu aaya video, nidolta TV amu ore oshi ntumoritin nikipuo nena apa nikitii enkalo Masaa Ntare naa ketii TV. Kayieu taata nidumunye tenaa ira oshi oltung'ani osip imbaa tenimira oloimonkoni ntayu taata video naitodolu ajo atejo nanu ara Ole Kenta ashu etejo iltung'anak lang lormaasai ekiidurrie kulikae tung'anak. Ntayu taata matodol. Kaji oshi eimita iropiyiani enkipai? Kaji oshi eimita iropiyiani eseesa oonkanoi o barley orpaek onkishu toosokoni? Kaji oshi eimita? Kaji itipika? Kayieu taata nipuku aliki irmaasai ajo kaja iropiyiani oshi ninoto te serkali eshumata? Kaja iropiyiani ninoto tenkipai? Kaja iropiyiani ninoto toosokonini? Kaja iropiyiani?